Berikut ini cara menghapus pencarian Play Store di HP Infinix. Jadi untuk kalian pengguna Infinix langsung saja berikut ini. Ada dua cara yang seperti ini pencarian ini. Kalau kita tekan lama memang tidak ada pilihan untuk menghapusnya. Jadi cara menghapusnya itu ada dua seperti ini. Cara cepatnya itu tekan lama Play Store, kemudian pilih icon i ini yang dilingkar. Setelah itu pilih bagian penyimpanan dan cache, pilih hapus penyimpanan ini. Pilih OK. Nah, seperti itu. Kita buka apakah pencariannya masih ada atau tidak. Nah, bisa kalian di sini, itu pencariannya juga akan ikut hilang. Tapi pengaturan dari Play Store-nya akan kereset. Untuk cara normalnya seperti ini, kalian buka ini foto profil kalian yang ada di sukan atas, pilih bagian ini. Setelan. Kemudian pilih bagian ini, preferensi akun atau umum yang ada di atas ini. Pilih bagian ini, preferensi akun dan perangkat. Kemudian di sini kalian lihat ada hapus histori penelusuran perangkat di sini. Pilih hapus. Nah, itu caranya sama saja. Itu saja, silakan kalian coba sendiri.